Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor salilla Ruáingga baf bái ókkol, maa bóin ókkol, bekkúnore mui Cobbir Ahámodottú salam ar dua. Hóde ekkán noiya hóbor aiccé báiyain ókkol ehónor bútore. Aijja 3-4 din soler, onora hoói faro, 9 tarikká, 10 tarikká, aijja 11 tarikká así soler. Toi noiya hóbor hoódde militariye ehón Min Aung Hlaingore gozob der. Min Aung Hlaingore gozob der de kiyólla, hóde ya tui hóde Abdur Rocid hóde híbare hóde Amerika di faraili de, hóde kemon mazé Ruáingga asé de inore sáf goríballa, ar hóde zibá niki boro boro ókkol asé inore mari feliballa di faraiyót. Duwa manúic tará mari felile fakka ukkaiyóre no. Hóde ya fakka ukkai hítarare maijjé de hone hoór. Añárar fore mosiyot ói giyé goi. Hone militari ókkole sual goredde Min Aung Hlaingottún. Ya hóde añárar sukót gúm nái. Bolar ba dola maincór dilla ói giyé goi. Ya zam mari hóde etodin to añárare gúm zaito dil. Ya hóde añára Rengumottí ai no farir. Ore Kecin bini, Cin bini, Mung bini, Kiyin bini, Kecin bini. Zere lorai gora forer, hétte hodún loi ahér. Hóde Bormar fira háile zenten. Bormaiye háile maille hóde norom sorom gorí mare. Hóde ARSAye maille dañro gorí mare, foran odda no táke. Hóde héen hoiyé, héen hoiyóre itare sual gorér háre, Min Aung Hlaingore. Buijjó né báiyain ókkol? Toi onora Allar hañsé dua goró, sóida goró, Allar hañsé sóida gorí goríyore, añára tarálla dui rakát nomás fori goríyore, ARSAr báiyainolla añára cúkuriya nomás fori, dui rakát nomás fori gorí añára cúkuriya goijjúm, fañs ottó nomás ma tarálla dua goijjúm, ó báiyain. Ó báiyain, ya hóde, militariye hóde, ya añáratte hoikká za foredde, Bormaiye hóde ehón maredde hé CRPH ókkole, NLG fatiye maredde, norom sorom mare. Hé hóde ARSAye maille ebbe zenten mara no, hóde aijja 11 tarikká maijje de, híyattí dañro gorí maijje. Hóde añára bordac gorí no faridde, firedde bazi ókkol, hóde añárare ekkán tui añára no di farait, ehón bole Malaysia, ki nam hoó, Rengum elakar ukká ukká asé de, militari beggún foóñsai der hóde Mongdur ikká, zu gorér. Tará hóde añára no zaiyum. Mara boille toré mariyum de. Héen hoór bole báiyain ókkol, hóbor noiya hóbor eriya, noiya tibir noiya hóbor. Toi báiyain ókkol onora gom gorí buzó, gom gorí buzó. Toi alhamdulillah, ziín niki háiyain ókkol accíl, háiyain ókkolótore dore dori giyé goi. Añára goijjí de dilla, yá de ar dilla ói giyé goi, itará de guccá ói giyé goi. ARSA alekin hodin de boro guccá ói giyé goi. Itará endilla militari maribó de hoói faittám buliyóre, toi mani yare añára goijjílam de ham yián añárattú no óibo fáñllar. Toi ya hono hómoto wa, bout dilla forma ókkol asé. Mura januar ókkol wa, mura januar ókkol zodi ore mout aile fara gole gai. Ze zikká fare, ekká há de zinis há feler, mara fore de mari fele. Óine? Toi héndilla óiye báiyain ókkol. Toi ya itará hoódde añárar fore de mosiyot aró boro aigiyé goi. Toi aró Min Aung Hlainge tiañ foicá dibo hoiyé de híin bole bon ói giyé goi besarattín. Háttin, Abdur Rocid sábottí besarat, tare yó tannare goró. Amerika mazé zar górot asé, tará tuáñra íbare tura fura modot goró. Uggwá Ruáingga bái noni. Ruáingga bái noni. Toi duwa manúic kúni goijjé de, mane boro boro duwa manúic, añára mastor Muhibbullare kúni goilló, añárar uggwá ARSAr uggwá báiyore kúni goilló. Toi mari feli diya báiye, toi ín tuáñra amarattín honó dilla bordac gorá foribó, toi Allaye taré héndilla maribó. Te manúic ze marabar, héndilla taré Allaye kuttar mout gorá faibó báiyain ókkol. Dua goríba deri bái, walla dua goríba. Hár zone, honó zone boddua no diba, Allar gozob tar fore foribálla buliyóre héndilla dua goríba deri. Keén goríba? Toi uggwá Ruáingga bái hísabe eriya. Ruáingga bái hísabe talla buli ekkána dua goríba, boddua no diba, gozob foribálla hoiba deriya, Allar waste. Toi baade ehón Bormar mazé hálot bicí hóraf soler, Bormar hálot, Borma hoódde, ya, utal tal gorí diye, toi tui hoódde Abdur Rocídore ikká di farai, añárare utal tal gorí diye, añárar sukót gúm nái, ya Min Aung Hlaingottún, ya hoikká daibo híte hoódde, mui hoikká dai, mui yó hoi no farum, mor militari de naddi zaibo goi, Allar, naki mor mout aiccé hodáni, héen hoódde fúna zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.